What kind a thing dat, my youth, a push yuh batty out inna road fi man lick off yuh batty? Why? Yuh know, yuh know, yuh know why? They a pass through. Look like a kill, never kill it. Yeah. If mi kill yuh, yuh haffi go kill mi. A dat yuh seh? Done kill him already. Kill him right now, mi haffi go kill him. A wah yuh a talk bout? Eh? Yeah, bro. Machine, big machine. More made trip, mi just ride. Bad machine, yeah, man. Just ride go round a Saint Mary and come back. Yuh lie, see, yeah, we did stop when yuh lie. Remember, yo, remember weh yuh seh? Dem nah stop yuh till yuh on a bike. Mi mek dem get 1 week out a ride and mi come fi pay di other week, so mi wait 2 weeks. Yeah, I think yuh ever tell, yeah, yuh always tell mi dat, yes? Don't bother with the problem. You get the money. Oh, yeah, yeah, look at that. No, mi waan mek sure seh mi nuh hit out too far inna di road. Stab miself not too long, yuh know, man. Really stab, but joke. That's how you go, you know, man. You have to be real. I get an answer. Elmo's well. Yo, yuh see dem plug deh? A frig, mi nearly get frig already, yuh know. When mi tek out di plug, top a shake. Di plug dem nuh good, bredda. Cause second plug mi a buy. Bumba. Man, dem do bike ugly a fart. Mi not even like see bike no more. Change it. Bwoy, yuh. Yeah, nah, bro. Better mi just go leave that. Ah, Peter, man, mi pull up easy di first time, man. We borrow di big wheel. I borrow did put it up. Kunta. Barry did, when mi did studs it, a Barry did set di time. No, I never. Yeah, Barry did set di timing, but when it start di sitting deh. Oh, I lose out. Yeah. Nah, di gasket. Man know mi deh, but yuh never know seh mi drop all dem yah too, man. Never know, man. Kaka, that mi drop it di whole time, every time mi drop it. Yeah. Kaka is a man weh, when Kaka done work pon dis, man, yuh just go so. Already. Bombard. Man, spend time on bike up, bredda. I already put the go on a work on little boy, man. I when somebody tell mi seh one mechanic test ride him bike. Man seh, "Yo, yuh know mi shoulda carry mi bike up, and mi nuh know weh mi carry mi bike down a town and mek di man work pon it." A mechanic go work pon di man bike. Yuh see dem bada give di job, man, go bust on a rock and go inna di wall and back up everything. Seriously. Yuh got di plug? Yeah. Nah, start it. Hard to start inna gear. Battery sound like it strong? No, sir. Eh, battery no 100 naira. Come, come. A so yuh a go do on yuh bike. And go buy one. Nah, nah, dog, I want a fast one, man. Mi feel, mi tell yuh, no bike still. Mi feel, yuh know 175, no? A 150. Ah, 150. 150. Man can buy one two bills, man, and settle with it. Yeah, and 230 mi a pree least. 230? Yeah. Di most. 250, dog. Di least, yuh seh? Yeah, fi mi a 250. Yeah, 250. I chop like a madman, man. Eh? I chop like a madman. Dis yah one, ah? Yeah. Yeah, man, it nice, man. Right now. Feel front brake, Kaka, feel front brake. When he packing, he packing burn out outta him muffler. My one. Cause fi yuh bike never sound so loud. Fi yuh bike did calm. Oh, boy, done. Change, want change the muffler. Muffler cold out. Right. Alright. Cheap as chicken. Two bills go on organza. Yeah. What yuh know, sir? Blouse, two bills, 100, 200. I think I'm gonna put it on YouTube, you know. With mi who? I'm gonna put yuh pon YouTube. Who, mi? Yeah. If mi go weh? Right? Mi already deh pon YouTube. Yuh want Ganzi? Yeah. Yeah, man. Mi have Ganzi, man. Go inna di van, go search up and dig up. 200 gi all a Ganzi. Mi hand dirty, yuh know, so. How yuh come from? Master, put down everything. Yeah, man, do yuh thing. Man throw down everything, so. Mi deh yah, man. Eh? $100 fi dat. Ganzi, man. Whole heap a Ganzi, man. Mek mi look fi yuh, nuh, star boy. I tell yuh seh I have to like that. Yuh see mi come back and seh, "Pay bike." I have to change, I have to come pay bike. Yeah, man, yeah, man. Hey, from we reach Constant Spring, yuh see? Yo. When mi go through di gas station, I like that. Every light mi catch a green. Remember mi tell yuh that? Lord Eagle. And look pon di tire too. Eh? Tell dem seh yuh a di bald eagle. Bumbo. Hey. I just engine him want sort out. But everything is good. Hey. And I miss a day like the police have a team. Circle front time. Yeah, police see man see something. Fine, fine, man, I come to man. I turn back down the road. You know what, you know? You know, see that? Turn up, turn back down the road. When di likkle man, mi love when di man dem see police and di man dem just go so, and lift it and gone di next way. Mi love see dem, man. Take time, I say go cross road different. Yeah, so yuh seh dem a turn, and when yuh see nothing back here, still do one double look, yeah? Yeah, look first. Yeah, no, family. See, I come from my family. Look how it go from, man. Bother man, yuh under pressure. Man, no, man. Dem man, boy, dem out. Now. Oh, a cigarette lighter. Oh. Why up and thing though? Wicked. Battery. Sometimes I plug socket. Oh. Oh, no, plugs, yeah, yeah, yeah. Remember, man, sometimes the wire dem, yeah, yeah, a foul up. Eh. So that fuck it, I get fancy current. Show a bulb and stuff. Then we have one now. But I go work and then you fix the bike, we can't go nowhere. Yuh still have it, man? Yeah, yuh think yuh let it go by now? Yeah, mi have to remember all that too. Mumba, mi smell mi Sunday dinner a wait pon mi. Oh, yeah, boy. So if I do 2017, Mumba. Di bike look like a this year or last year bike. Look pon di sitting weh shine. Look round yah so. Look pon di frame, Kaka. It thing deh nuh supposed to ride pon it. Yeah, mi seh a brand new bike. A brand new bike. It's 27. Oh, oh, oh. Mi know why it survive. Mi a seh something to yuh, man seh, I see. Yuh know, let it go. Look pon a bike deh. What year bike that? How long do yuh have it? Tell yuh how long. Eh? A when? 2018? Yeah. When yuh tell mi a go school same way. Yuh see dat? A told yuh, yuh know seh when yuh hard, yuh know di ting fi throw man, yuh know, yuh be a less problem. So mi nuh go a rock fudge. Easy and come off, him a show off himself a bail off. But dat mess up my back sitting deh. Yeah, mi nuh like, man nuh fi jump off a bike, bredda. Dem man a care bike. Yeah, bredda. And I think a one time. Yeah, true. A di greatest ting dat. Yeah, yeah, let out and drop yuh ting and service up yuh ting, yuh see mi? 16 inna belly, yuh know. Eh, 16 inna belly? Yeah, man. A 16 inna dat, yuh know. Yuh know, mi never yet ride a bike, yeah? Never. A 16 inna dat, yuh know. Eh? Mi just tell him, man. Right now, mi nah, no. Kaka, wah dem call di sitten weh deh front a carburetor? Manifold. Manifold, yeah. Mi know seh a one M word, yuh know. Cool down di system, yuh know. Eh? See, I have a bredrin a town, yuh see? Mi give man mi bike fi go do some errand work. Man give back di bike same way. Man give mi back a bike wid a brand new tire. A one day mi give him a ride, and dem time dem a work, dem a work wid di Man, dem pon it, man. Dem a tell seh mi a test it, man, man. Come here night time, look, look. Yuh see no power take out night Templar Road there. Talk no more. If it nuh cure mi, a go as mi reach to school, I ease down. Go down there and look at one a dem, yeah. White up. And di bike just go so, go so all over di slide road, 'cause mi a watch him, weh him a do, yuh know. Weh him a do? 'Cause him turn fool when di light shine inna him eye, yuh know. Ready, ready fi fight and bite and do everything, yuh know. Dog a my ting, man. Dog. When yuh left this corner, come here, some dog, yuh see? On di left side. Weh dem do? Dem come from up by church, but still we rush dem, dem move and come down di road. So yuh hear dem do now? No, dem move far from dem yard and come start. So yuh know, mi lay wid dem one night, dem move spot, dem come down a bar. So, yeah. So yuh start rush by bar, so we come up back wid a piece a board, dem come up back up by next corner. And give dem some and like, 'cause mi know seh dem a move. Yeah, mi ride wid it inna yard. But yuh know seh people beat a portion a dog when we come. Dem bar, dem run. Ah! Mi just block off. Let mi bike run and check. Run, and dem run come out and dem on di other side. Yuh seh, go there, run, run. Seh, I bike one lean up. Come. Dem want hear, yuh hear di river come. Yeah, and run, come up, yeah. Come meet mi attack out a bush. Yo. Turn up di track and mek it sound like yuh run go down and see bike. Yuh run, yuh know, how forward and get some blood. Mi text yuh. Yeah. Ah, probably seh some mi a buy none now. One a dem a look for one 200 and change. Come on. All of that is a Rivian eight fly off and so. All of that I got. We share that fly off. That one, yeah. Right. Up in the draft. A true, man. Mi power round corner, yuh know. Mi nuh really gear down and like how him boo, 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 yuh know. When yuh see mi come up, mi rev the accelerator. Yuh can feel the power it take the corner fi mi. Yeah. That's why yuh right, when mi power, gear down. When mi catch the gear, mi gear down. Before yuh reach the corner and then power round it. Rev out same time. Now yuh see a compression hook stick that Party ground, yuh know, kill that. Di gear down, yuh lose time, that's what, man. Blah, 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 mek it run pon time, yuh know. Blah, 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 dem touch a brake. Yuh use di gear, time that. But mi a come down, so mi a come pon speed, because, blah, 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 mi see that, blah, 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 blah. And when mi see that car, mi go, ah! Blah, blah, ah! And then time mi hold di brake, and mi see that yuh have to hold, and sometimes when yuh look fly hold, it hot. Hot, yeah. Ready? Can't stop. Yuh see what I say? So yuh ride like yuh nuh have no brake, but yuh depend pon di gear. Yeah, yeah. A so mi hear a man a seh him have fi him bike and him nuh use compression. So mi a seh, then yuh must go through brake. All him do a just hold in clutch and brake. So, bredda. Ready fi tap that time, yuh know, tap, man. What? I want them to put on like, man. Yo, that boy, little boy, jump up on bicycle in the corner there. And get up fast. When him see mi look pon him, ride off and seh, "Oh, this man." I'm walk up there, so come see him down there, so I brush off and see, no. Like, yuh know, I see him up there, so. No, 'cause I want ride left if I go cool, eh? Yeah, eh, eh. And my boy, dem crash. Dem boy crash a month ago, I load a gravel. And get up and jump and get some. Which one? Di grab pon di left side over deh so? Yeah. And thank God just watch mi a ride go a Doncaster and look a burger now. Look a burger sell a Doncaster, yuh know. Lordy God. But di bwoy have on a big sprocket pon di back a it. A cut mi a cut yah now. Di lunch and dinner, everything a wait fi mi. Yo, Kaka. Gotta mek a move, yuh know. Likkle more. Wine it.